Tini norogoro jebo thaya tapsu jara kasu jak tonglai norogoro. Ambai chini social media rokno norok haye yam hake chini je khobor no sara dunia pisarnan bagai himan bagai norok no phungtang jaro khaka hamtai hamjamung yaparo tini 19 BC headquarter no kitingai je 12 gonta bon laijak mone hinke Abu nongkaje tangane 27 tarik 7টা 7:30 o হঠাৎ খাইয়ে খুমুলুং ছেন্দেগেটো থেমরাং রক খাইয়ে চিনি টংকসং টংনাই লুকুরকনি বাইক সবাই সুকুরবি সই কালাক থাংজাকা তাই টংকসং টংনাই চিনি অটো চালকনাই ni অটো কাইসা বরক সবাই সুকুর খাই কালাক থাংজাকা আবনি আগলো বরক এলোপেটরি বড় বুম খিদার ফাইকা তাই গুলি কক ফাইকা আবা হাইকেনো Abunia kalau sini mothak, tipra mothani party office oporok petrol loi horp nangi kelang thangka. Abuno kitingi no sung sini o otro elkaro tongkosang tongnani bagai tongkosang ni no bar sitjanani bagai no tini o 12 ঘন্টা bon dabuk jakha. O 12 ঘন্টা bon dabuk sung tinta jago sung ospot khaikya barricade khaikya Sini main Madobari main gate tai jerena khola muslim para tai sompono bridge apno ti sing tini tinta uspoto barricade khaye sing 12 ঘন্টা bon khai jagai tong tai oba hakeno sini oba hake sing bayap sari kaham tonglainen bagai tini sanmung naharmung go joto palbaksa khai Phanbok sipanya bagai joto tiprasa lukurongnya thanewana koimung tongnai hadi sini grata tipralen je sini bobagra reserve seat khlai klang thangmani a dabino sanai tubunani bagai sini tiprasa do pharok kusung kusung thangai tongnani bagai sadino tongnani bagai sini o reserve seat no sung grata tipralen Klanya bagai joto lukun thanibo ani koimung haidising o sanmungo palbak saka sanlaye jobabo nongkhoroi sini kusung kusung tongnai sini tiprasa do phar thangai tongnani bagai sadino tongnani bagai haide a sanmungo sung palbak saklai japi klai layane sung nasle layawoi bulai layawoi sukak layawoi tongai sung kising sung hamjak laye haide sini osan mungo sing jabi kelai phaibedi aba hakena sini odo pharok ta nasel laisidi ta bulai laisidi abno nasigino phaidi sing sini o 12 ঘন্টা ni bono nasigi sing obosiniya sing taibo sini andolono sing jabi kelai phainai phaibedi hni ani koimung narugo